ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei he ope ni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ʻi he hoʻatā ni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, pea ʻoku ou ʻi heni pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko ia, ʻa ia ʻoku mou angamaheni ki ai, ko e Tufunga Fonua ko ia ʻa Loʻau. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, lava ke tatau pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke fanongoa mei ai ʻetau polokalama ni, pea mou toki vahevahe atu pē mo share atu ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa pē ai. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei e Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, lava ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō kiate ia ko e lava ke kei maʻu e faingamālie. Mahino pē kiate au foki ʻoku loto, ko e uike mālōlō eni ʻa e polokalama ʻoku ke fakahoko pea mei he mītia faifia ko ena ʻa Loʻau. Ka ʻi he kei maʻu e faingamālie he ʻaho ni ke ta hoko atu pē polokalama, ʻa e polokalama ko eni Tufunga Fonua ʻa Loʻau, pea ʻoku mahino kiate au hono mahuʻinga mo hono mafutukituki e polokalama ko eni ke ta hokohoko atu pē hono fakamatala ki ai ko e ʻuhinga ko ʻetau konisitūtone. Talitali lelei ko e Palōfesa, fēfē hake ki he ʻaho ni, pea mo e fāmili, pea pehē foki ki he ngāue ʻoku fakahoko pea mei he ʻUnivēsiti ʻa Loʻau. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakamalumalu atu pē he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Kae hoko atu ʻa ʻeta polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau pea mo e VPO ena. Tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke tau hanu pe lāunga, tau fakafetaʻi pē. Mālō pē tau kei maʻu e moʻui. Laumālie lelei ʻa houʻeiki pea pehē ki he Tonga kotoa pē. Tau aʻu mai ki he momeniti ko eni Tonga, ko e fāmili, sai pē ʻa Luseane pea mo e fānau mo e fanga mokopuna, sai pē tau ngāue Loʻau heni pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku laumālie lelei pē tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Ka ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻoku ne meʻa heni pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Pea pehē foki ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea mo hona kāinga. Lelei pē homau fonua ni Tonga, mau teu atu pē ki he Tokonaki ko ʻemau fili Fale Alea ia ʻa e Puleʻanga Lahi, ʻa e Federal, pea ʻoku lele pē ngaahi fakamāketi ia he tafaʻaki kehekehe, ē? ʻAlu ʻi ʻolunga, ʻalu ʻi lalo ko e temokalati ia, ē? Kae kehe ko e faingamālie ko e Tonga moʻoni pē hoʻo talanoa ʻanenai foki lolotonga mālōlō ʻa e kau mītia mei heni, e kau mītia faifio he weekend. Ko e fakakakato pē ngaahi fatongia kehe pē ki heʻetau ngāue, ka ko e mahuʻinga ʻaupito pē ʻeta kiʻi polokalama, ko e polokalama ko eni he ʻoku fiemaʻu pē ʻa e politiki mo e konisitūtone mo e lao ke tau siosio pē ki ai he uike kotoa pē, ē? Pe ko e hā e siʻisiʻi, pe ko e lahi ʻetau ala ki ai, he ko e hangē ko e talanoa ko e filōsefa ko Hannah Arendt, ē? Hannah Arendt, sorry. Filōsefa fefine Pilitānia ko ia naʻa ne pehē, kapau te tau fai kātoa e ʻū meʻa, tau tauhi ʻetau moʻui lelei, tau tokangaʻi kitautolu, tau ngāue, tau fakatupu e culture mo e hā, mo e hā, mo e hā, tau ako. Kapau he ʻikai ke tau tokanga ki heʻetau moʻui fakapolitikale, tautautefito ki he ngaahi fonua ʻoku angai pe pule fakatemokalati, he ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku tau kau ki ai ki hono fakalele, pe tātānaki fakakaukau ki hono fakahoko e ʻū meʻa kotoa ʻoku tau fai fakaʻaho. He ka ʻikai ia, ʻe hangē ʻe taʻeʻaonga pē ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻomai ia ke fakalele he fonua, pea ʻoku fakalele ia he politiki, pea ko ʻetau kau ki ai, ko e aofangatuku ia ʻene vahevahe ʻa e moʻui e faʻahinga e tangata. Ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ē ko ē ʻeta polokalama, neongo e ngaahi mālōlō ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta tukituki pē foʻi faʻo ʻa Noa he uike kotoa pē. Ka te u fakafoki atu ē Tonga, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ko e moʻoni ʻaupito hoʻo ʻe fakamatala ʻoku ke fai. ʻI he hoko atu ko ē ʻeta polokalama ʻe Palōfesa, ko e ngaahi meʻa foʻou pē ʻoku ou tui ko e meʻa ʻeta polokalama ko ē ʻoku ʻosi ki he ʻaho ni. ʻOku, ko e meʻa foʻou pē ʻoku lava ke ongona fakapolitikale mei Tonga, ʻoku ou tui ke meaʻi pē, hono tuʻutuʻuni ko ia e fakamaauʻanga ke fakatahaʻanga e sea ko ia ʻo e tokoni palēmia, ka ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 6. ʻOku ou tui ko e ongoongo pē ia mahalo naʻe toki haʻu ʻi he Falaite ko ia uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻoku naʻe ʻosi ʻeta polokalama ka ʻoku ngāue ke ta talanoa ki ai, ka ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ʻoku ta faʻa talanoa ki ai, ko e ngaahi hopo ko eni ʻoku kei lele pē, ʻa ia ʻoku toe pē hopo ʻe taha, ko e hopo ko ia ʻa e fakafofonga Fale Alea ko ia Tongatapu 5, ko Toketā ʻAisake Eke, ʻa ia ʻoku lele foʻi hopo ko ia, pea mo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe Palōfesa naʻa ta ʻosi naʻa ke faʻa talanoa pē ki he tuʻunga ko eni ko e hopo, ka ko e fakahoko atu pē ia ke ʻuhinga ke hū atu ʻi he polokalama ko e ola ia ʻa e hopo ko ē ʻa Tongatapu 6, ʻoku kau mo Tongatapu 6 ʻi hono fakatahaʻangaʻi ko ia ʻe he fakamaauʻanga ʻa hono sea. ʻE Tonga naʻa ke ʻai mai hingoa ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻoku ʻi ai ha hopo ai? ʻIo, mo ko e hopo, tikite ko hono ua Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻa ia ko e mahino mai ko ē he taimi ni ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻoku lele ʻene tikite ʻene hopo ʻana ʻi he Tuʻapulelulu pea mo e Falaite uike ni. ʻA ia foʻi tikite ko hono ua. ʻA ia ko e fakaʻilo. ʻO, kehe ia, ʻa ia ko e ʻuluaki fakaʻilo ē naʻe moʻua ai, ko ia? Ko ia, ʻa ia ko e foʻi ʻuluaki fakaʻilo ē ia, naʻe fakaʻilo pē ia ʻe he taha e kau, e kakai e vāhenga. ʻA ia naʻe moʻua ai. Pea ko e fakaʻilo hono ua, ko e fakaʻilo ia ʻe he kanititeiti pē naʻa na lele fili Fale Alea, ē? ʻA ia ko e fakaʻilo eni ʻi he fili Fale Alea, ē? Fakaʻilo pē ʻi he fili Fale Alea, ka ko e information ko ē mei Tonga ʻoku mahalo naʻe mataʻivalea pē fakamaauʻanga ke nau fakatahaʻi ongo foʻi tikite ke fai fakataha pē foʻi hopo. ʻA ia foʻi hopo ka ʻoku lele hopo ē ko ia ʻi he Tuʻapulelulu mo e Falaite ʻo e uike ni. Pea ʻe kamata leva hopo ko ē ʻa Toketā ʻAisake Eke ʻi he Mōnite mo e Tūsite uike kahaʻu. ʻA ia mahalo ʻoku feinga fakavavevave pē ʻa e Fale Alea ke ʻuhinga ke, ʻa e meʻa fakamaauʻanga ke ʻuhinga fai mo ʻosi ʻa e ngaahi hopo ko eni. ʻIo. Tonga, ko e pē ʻa e poini ʻe tolu ʻoku ou fie lave ki ai fekauʻaki mo e ʻū hopo, ē? Ko ia. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻasi mai kiate au ʻa e, pea ʻoku mau vakai mei Loʻau, ʻoku ʻi ai ʻa e matamata fehangahangai ʻi he tuʻu ko ē ʻa e separation of powers, ʻa e fetaʻofiʻaki, femavaheʻaki ko ia ʻa e mafai pule ʻi he meʻa ko eni fekauʻaki mo e ʻū hopo. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ki ai, ko e ʻi ai e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia ʻi he uike ko ē naʻe toki ʻosi, pe ko e uike eni, uike ko ē naʻe toki ʻosi. Ko ia. ʻA ia naʻa ne pehē ʻi heʻene konifelenisi mītia ko ia, ʻoku nau kei sio pē ki he tuʻunga e ongo minisitā ko eni ʻoku na kei ʻi loto. ʻOku teʻeki ai ke fekau ke na fakafisi, ē? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻe taha naʻa ne tuku mai ko e ʻuhinga ʻoku kei fai pē ngāue fakalao pea mo e tangi, ē? Mo ʻenau tangi ki he fakamaau tangi, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku tangi pea mo Sangster Saulala, ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku ou fakatokangaʻi, pea naʻe ʻi ai e keisi pehē heni ʻAositelēlia ni, ko e hanga he ʻAteni Seniale ka ʻoku na kehekehe ʻi he ʻuhinga ko eni naʻe teʻeki ai ke fai ha tuʻutuʻuni ia ʻa e fakamaauʻanga ki he ʻAteni Seniale. Ē, ʻoku ou tui, naʻe hanga he ʻAteni Seniale naʻa ne paʻusiʻi ʻa e fefine he Fale Alea, pea ʻi ai mo e kau minisitā, pea mo e kau ngāue, ē, naʻe ʻohake ʻa e ʻū meʻa ko ia he taʻu ni, mei he taʻu kuo ʻosi. Ka naʻe fai ʻa e ui ia ʻa e mītia mo e ngaahi kulupu ke fakanofo ʻa e ʻAteni Seniale, ka naʻe teʻeki ai foki ke fai ha fakamaauʻanga ia ko e foʻi tukuakiʻi. Ē? Ko ia. ha pea naʻe ʻikai ke hanga ʻe Scott Morrison ia ʻo tuku hifo, ka naʻe toki tuku hifo ʻi kimui he ʻalu ke mahino pea ʻalu ʻe fai e ʻū hopo. Pea ʻi ai mo e minisitā naʻe fakafisi ʻi he ʻuhinga tatau. Ē, ka teʻeki ai ke fakafisi pē teʻeki ai ke fai ha hopo ko hono maʻu e ʻū fakamoʻoni ʻoku nau fai e pāʻusi ʻo e kakai fefine. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku poini heni, ko e tukuakiʻi ki he faihala, ka naʻe teʻeki ai ke fakamaauʻi. Ē? Ko ia. Ko ʻene kehe ko ē mo Tonga, ko e minisitā ʻe tolu ko ena, naʻe fakamaauʻi ʻo nau halaia. Ē? Ko ia. Pea ko e fehuʻi kehe ia ke nau tangi. Ka ko e tangi ko e meʻa fika ua ia pea ʻoku fakaʻatā ia he lao. Ko ia. Ka ko e fakamaauʻanga ko ē ʻoku moʻoni, ʻa ia ʻoku tala mai ʻoku nau halaia foʻi toko tolu ko ena. Ē? Ko ia. Pea ʻoku teʻeki ai ke mahino mai, pe fekau e ongo ua ko ena, ko e hangē ko ʻeta talanoa ʻoku ʻoku ʻosi faingataʻa ki he palēmia ʻoku tau fakaʻapaʻapa ʻi he faingataʻa ki ai, he ko e tokoni palēmia e tama ʻe taha, pea tauhi paʻanga e tama ʻe taha, ko e Fale Alea ai naʻe fakaava hangē ko ʻeta talanoa ko e paseti. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ta ʻosi ʻiloʻi pē naʻa ke hanga ʻo fokotuʻu mai. ʻE malava pē ke fai ngāue ki he patiseti. Ka ko e talu ʻa e kamata e taʻu ni mo e teuteu ʻa e tama ko eni ʻoku minisitā ʻa Tatafu Moeaki ki he patiseti. Ka ko e meʻa faingofua ke mafuli e patiseti ʻo ʻave ki ha minisitā ʻe taha. Ē? Ko ia. ʻOku tau ʻiloʻi meʻa ko ia fakangāue. Pea ko e tokoni ʻeiki tokoni palēmia, ʻoku faingataʻa ke ʻai ke fakafisi. Kae kehe, ko ʻeku poini ʻaku ia, kuo na faihala ʻi he malumalu ʻo e fakamaau. Ē? Ko ia. Pe ko e halaia siʻisiʻi hangē ko e lau ʻa e Loʻau, pe ko e halaia lahi ka ko e halaia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku haʻu leva e fehuʻi, ʻoku kei fakalao ʻi he halaia ke kei hoko atu ko e minisitā mo e tokotaha ʻi Fale Alea. He naʻe fili kinaua ʻikai ʻe he palēmia, ka naʻe fili ʻe he kakai, pea hopoʻi ʻe he fakamaauʻanga ʻi he lāunga ʻa e kakai, tatau pe ko hai, lāunga ʻa e kau kanititeiti, pe ko e kakai, ʻo na halaia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa faingataʻa, tala mai he palēmia, ko e meʻa faingataʻa. Ka ko e meʻa ia ʻoku ʻasi mai leva kiate au mo e Loʻau, ʻoku ʻi ai leva e fehangahangai ai ʻi he tuʻu. He ko e mafai pule, ko e kapineti, mo e palēmia, ko e fakamaau lahi ē, pea mo e fakamaauʻanga ne tala mai ʻoku halaia. Pea ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi ia ʻoku ou fie tānaki he poini ʻuluaki ko ia. ʻE halaia ha taha kae kei minisitā pē mei he fakamaauʻanga, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻene tangi, pe ko ʻene hū ki tuʻa ʻo tangi mei tuʻa. Ē? Ko ia. Ka ʻoku faingataʻa foki. Ka hū mei tuʻa, tangi mei tuʻa, pea tali ʻene tangi, ʻe fēfē kapau kuo ʻosi fetongi ia ʻi loto. Ē? Ko ia. Ko e foʻi palatokasi ia. Pea kapau ʻe tangi ʻi loto, ko e hā e faʻahinga meʻa ko ia kuo ʻosi halaia, kae tangi pē mo minisitā. Ē, ko e poini ʻuluaki ia ʻoku ou fie lave ki ai, ko e poini hono ua, ko e, naʻa ta talanoa foki Tonga, ko e toki tauteaʻi pē heni ha taha ia ʻave ki he fakamaauʻanga ʻi muli ni ko e ngaahi tuʻunga ʻe maumau e paʻanga ʻo aʻu ki ai pea toki ʻave. Ē? Ko ia, ko ia. ʻI he ʻū fonua temokalati. ʻOku ʻikai ke ʻave ia ko e ngaahi ko e kumi foʻi pia mo e foʻi ʻaisikilimi. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou fie tānaki ki ai Tonga. ʻE toki fai e ngāue ia ki he lao ko ia. Ka ko e lao pē ia ko ē naʻe ngāueʻaki ki Tonga pea ʻoku ngāueʻaki. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fokotuʻutuʻu ia ʻe fakamole ha taha ne fuʻu laulau miliona ki ha kemipeini mo kākaaʻi ha kakai ʻaki ha paʻanga lahi. Ē, ko e fatongia, ē? Ko ia, ko ia. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku ʻasi he lao Tonga, ko hoʻo fakatau hoʻo vouti pe ko e fakatau ʻaki ha meʻa, ko e ke tala mai ia, pe ko e foʻi siaine, pe ko e foʻi sikaleti, tala mai pē, ko hoʻo fakatau hoʻo vouti ʻe lava ʻo hopoʻi koe. Soane? Ē? Ko ia. Kapau leva ʻoku tau toki fiemaʻu tautolu ke fakaleleiʻi e lao ko ia, ke ʻoua ʻe fuʻu hangē ʻoku ongo fakaoli pe ongo maama, Ko e meʻa ia ke fai ki ai e ngāue. Ka ko e reality, ko e poini, ʻoku maumau e lao ʻi he fakatau ʻo e vouti ʻosi. Ko e meʻa pē ʻoku tala mai he lao. Ko e ke, neongo ʻetau ongoʻi ʻe tautolu ʻeta faʻaki anga fakafonua mo e culture mo e hā, mo e hā. Ka ko ʻetau ʻaho fangatuku he ʻikai ke fakamaau ʻaki e culture ʻa e meʻa ko ena ʻoku fakamaauʻi ʻaki ia ʻa e lao ko ē ki he fili Fale Alea. Ē? Ka ko e fakaʻosi ʻa e poini Tonga. ʻOku ou tui ko e hangē ko ʻeta polokalama fakaʻosi Tonga. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ako lahi mei ai, ka ko e meʻa ke tau toe sio kapau ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha kapikapi mo ha monomono ki he ʻū konga lao ʻo e fili Fale Alea. Ko e meʻa ʻoku sai ai hono ueʻi e meʻa ko eni pe ko hai ʻoku ne ueʻi, pe ko e ʻuhinga loto kovi, pe ko e ʻuhinga fakapolitikale, ko e ʻū meʻa kehe ia ka ʻoku malava ke tau sio naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ke monomono mo saupulu ʻi heʻetau ʻū lao fili Fale Alea. Ka te u fakafoki atu, ē? Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e poini ko eni pea mo e fakamatala ʻoku ke ʻomai. Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku tau fepaki mo ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau. Ko e neongo ʻoku ʻi ai e faingamālie ke tangi ʻa e kau minisitā ko eni pe ko e kau fakafofonga ko eni kuo hopoʻi honau halaia. Ka ʻe toki fai foki e tangi ia ko ē ʻamui. Ka ko e hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai. Ko e fakamaauʻanga lahi eni, kuo tala e tuʻutuʻuni kuo nau halaia. Pea te nau nofo pē mo e foʻi halaia ko ia kae ʻoleva, ke toki hanga ʻe he fakamaau tangi ʻo liliu e tuʻutuʻuni ko ia kapau te nau toki tonuhia. Ko e meʻa foki ʻe taha ia ʻoku tala mai he meʻa ko eni. ʻOku ou mālieʻia Palōfesa ʻeku vakai hifo ki hono fakaʻekeʻeke ʻi he FM, ʻe taha e ngaahi letiō FM ʻi Tonga, ʻa e sea ko ē Fale Alea. ʻO fakaʻekeʻeke ki ai, kapau pe ʻe lava pē ia ke fai ha fili, teʻeki ke fai e tangi. Talaange ʻe he sea ʻio, ko ʻene maau pē ʻa e komisiona fili ia, ko ʻenau fakahā pē nautolu e taimi fili, pea ʻe fakahoko leva e fili. Pea naʻe fehuʻi ki ai, fēfē leva kapau ʻe fili mai ha kau fakafofonga ia, ʻo ne fetongi e kau fakafofonga ko eni kuo ʻosi tuʻutuʻuni ke unseat. Pea ʻosi ko ē ʻenau tangi ia, pea ʻalu e kau fakafofonga foʻou ē ʻoku fili mai ʻo Fale Alea. Pea toki fai e tangi ia, ʻo toki mahino mai ia ʻoku tonuhia pē kau fakafofonga, ha niʻihi ia kau fakafofonga ko eni pe ko nautolu kātoa. ʻE fēfē leva kuo ʻosi ʻi ai e kau fakafofonga ʻi Fale Alea? Te nau toe hū ki Fale Alea pe ko e hā e meʻa ʻe hoko? Pea ko e tali ko ē ʻa e sea Fale Alea pea ne talaange leva, they will be the victim of the law. ʻA e kau fakafofonga ko ia, ē? ʻA ia, ʻoku mahino leva he tali ia. Ka fai e fili ia pea hū mai e kau fakafofonga foʻou ki Fale Alea. ʻA ia ʻoku mahino ko ʻene ʻosi ia e kau tama ē ko eni pe tonuhia pe halaia, ko ʻenau ʻosi ia ʻanautolu ko e fakafofonga Fale Alea he foʻi temi ko ia. Pea neongo ia kapau te nau tonuhia, ē? ʻIo, he ko e meʻa mahino ia, ko e hangē ko e foʻi lea ʻe mahino ʻaupito mei he sea. He ko e poini Tonga, naʻa nau fai e hala, ko e fai hala mo e fai hia, hono fakalūkufua, ʻoku toki fai he fakamaau ia e tautea ʻo fakakalakalasi ai pe ʻoku siʻisiʻi pe ʻoku lahi. Ka ko e meʻa ko ē, ko e maumau e lao, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano fakapotoʻi ʻona ʻe Tonga. Hē? Pea neongo naʻe faʻifaʻi pē ia, pe naʻe fai kātoa pē ia ʻe he kau fakafofonga, naʻa tau ʻilo pē naʻe fai pē meʻa ko ē ʻa e kau kanititeiti. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ko e reality. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko naʻe fakaʻilo nautolu pea nau moʻua. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha moʻua ʻi ha fakamaauʻanga polisi, ko e moʻua ʻi he fakamaau lahi. Ē? Pea ko e tuʻu ko ē e fakamaau lahi mo e fakamaau tangi, naʻa pau ni mamafa tatau pē naua he malumalu e lao. Ko e moʻua. Tatau pē mo e fakamaau polisi, ʻoku ʻikai ke pehē au ʻoku maʻamaʻa e fakamaau polisi. Ko e moʻua, ko e issue, ko e moʻua he fakamaau polisi, māhanga pē mo e moʻua e fakamaau lahi, māhanga pē mo e moʻua e fakamaau tangi. Ko e kehekehe, he ʻoku ʻave mei hē ki hē, ke toe ʻi ai e feinga, naʻa ʻi ai ha faingamālie, he ʻoku toe fakaava mai matapā hē. Pea kapau ʻalu atu ki he fakamaau lahi mei he fakamaau polisi, pea hangē ko e ʻuhopo ko ē. ʻOku ʻasi mai, te nau toe lava leva, te ʻanga leva e faingamālie fakaʻosi. Ka ko e ʻuhinga ko e foʻi maumau lao. He ʻikai ke tau fakapaleʻi ʻa e maumau lao, he ko e ʻuhinga ia hono faʻu e lao. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha hono faʻu e lao ke tauteaʻi ʻa e faihala ʻi he lēvolo kehekehe. Heʻikai ke ʻi ai haʻo faihala, pea ke ʻalu ke fakamaau pea fakapaleʻi mai koe. Tala mai sai ʻaupito hoʻo foʻi meʻa ko ena. Heʻikai ke tau ʻai pē. Maumau. Maumau pē he ko e minisitā paʻanga. Maumau pē he ko e ʻEiki Tokoni Palēmia Tonga. Ka ʻi he fakamaauʻanga, ko hono fakamaauʻi ha taha ʻoku tau tatau, ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e tau tatau ʻi he ʻao ʻo e lao. He ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē fakamaauʻi ai tautolu heʻikai ke toe tala mai he lao ke tuku pē koe. Ko e ʻuhinga eni ʻi he tuʻu he puha fakamaauʻanga ʻa Tonga. Ē? Pea ko e meʻa ia ʻe hoko. Heʻikai ke tau tali tautolu ia ke fai ʻenau tangi toki fai ʻetau foʻou. Ē? Kuo pau ke fai e fili siʻi ia. Pea ʻe fili mo e ʻū sea ko ia, ke tāpuni he ʻoku fiemaʻu ke hoko atu e ngāue ʻa e fonua. Pea kapau te tau ʻai pehē, ʻe maumau leva e lao, ko e hā e ʻaonga leva e fakamaauʻanga lahi. Ke ʻi ai ha taha ʻoku pehē pea tali ai e fonua kae minisitā pē ia. Fuʻu fakapāpiliani ʻaupito ke ʻomi e faʻahinga ʻuhinga ko ia Tonga. Fakaholomui ʻaupito ia ki he tautaukaveʻi e fakakaukau lelei ʻo e temokalati ʻoku fakakau ange ki heʻetau meʻa. Ē? Ko tautolu ena tau kailangakiʻi e temokalati, tau ʻai e meʻa ko e taimi ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mai e temokalati, ko e temokalati ko e lao. Ka te u fakafoki atu. Ē? Ko e tui mahino ʻaupito ē. ʻOku ou fakaʻapaʻapa Tonga ki he ongo minisitā ko eni, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa kia Sangster. Ka kuo pau ke tau tali ʻa e moʻui ʻa e lao mo e moʻui fakatemokalati, neongo ʻetau ngaahi ongo, mo e anga fakafonua, mo e lotu, mo e anga. Mei Tonga kapau te tau ʻai kātoa mai ʻū meʻa ko ia, ʻai ʻetau ongo, ʻai e anga fakafonua, ʻai meʻa kotoa pē ke ne fakamaau mai, ʻai mai lotu, ta heʻikai ke toe lava ha meʻa ia ʻo fakamaauʻi he fonua. Ko e meʻa ʻoku tau feinga ai neongo e ʻū meʻa ka te tau haʻu ke hāfangatuku ki he lao. Ē? He ko e meʻa pē ʻoku fai ʻaki hono fakamaauʻi tautolu he foʻi māmani, toki fakamaauʻi he ʻOtua ki hēvani, ko e meʻa kehe ia ʻoku ʻalu tonu. Ko ia. Mahino ʻaupito. ʻAi, mahino ʻaupito e fakakaukau, ʻi he fakakaukau. Ko e pē, tokotaha eni ko ʻOkusitino ʻoku ne fehuʻi mai, fēfē leva e kau fakamoʻoni loi, ki he anga ʻenau tuʻu ke hoko atu, ka ku, ʻIo, ko e fakamoʻoni ko e fehuʻi mahuʻinga ʻOkusitino ia, ē? Ko e meʻa ia ʻoku ʻasi mai e tālangaʻi e fakamoʻoni loi. Kae manatuʻi foki ko e fakamaauʻanga, ko e meʻa ia ʻaʻau ʻi hoʻo ʻalu ʻo fakapapau ki he Tohi Tapu, hoʻo ʻalu ʻo fakapapau he ʻao ʻo e fakamaau lahi, kapau ʻoku ke loi, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia ʻa tautolu. ʻOku ʻikai ko ha palopalema e fakamaau, kapau ʻoku ʻi ai ha kau fakamoʻoni loi. Ko nautolu pē te nau kai mo inu ʻa e ola ʻo ʻenau fakamoʻoni loi ʻe Tonga. Ē? He ko e meʻa ko ia, ko e meʻa ia ʻoku haʻu he hisitōlia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia he ʻū hopo lalahi he hisitōlia naʻe fakamoʻoni loi pea ʻalu ʻo hao. He ko e meʻa ko ia ʻoku, ʻikai ke u pehē toputapu, ka ko e meʻa ko ia ʻoku te ʻalu ʻo tala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, te tala he ʻao ʻo e fakamaau, he ʻao ʻo e fonua, ko au eni te u lea, pea kapau te lea loi, palopalema ia ʻaʻana. He ʻoku ʻikai ke haʻu e fakamaau ia ʻo toe sivi hoʻo fakamoʻoni loi, ne sivi pē he kau loea mo e fakamaau, ʻa e meʻa ko ē ʻoku scrutinize ʻaki fale hopo. Ē, kapau ko e loi e tokotaha ko ia, ʻoku ne ʻilo pē ʻe ia, ē, hā te tau lava nautolu ʻo fai ha meʻa kapau naʻe ʻatā e fakamoʻoni loi. Ē, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ʻa e fokotuʻu mai ʻa ʻOkusitino, ē? Ko ia. Mahalo ko e taha pē ʻo e ongoongo fakaʻosi ʻoku haʻu pea mei Tonga, ʻoku ʻamanaki foki he Tuʻapulelulu ko eni ʻe Professor ke tala e hopo ko ia, ola e hopo tangi ko ia ʻa ʻEtuate Lavulavu pea mo ʻAkosita Lavulavu, ʻa ia kuo ʻosi fakahoko e hopo tangi ko eni, ko hono ola ʻe tuku mai ia ʻi he Tuʻapulelulu ko ia ʻo e uike ni, pe ko e hā ʻa e ola ko ē ʻe aʻu ki ai. Ka neongo ia te u ʻoatu leva kiate koe ʻe Palōfesa, kapau te ha meʻa te ke tokanga ki ai, pea ka ʻikai te ta ʻalu leva ki heʻeta konisitūtone, hangē ko ia naʻa ta talanoa ki ai. Sio, fakafiefia ke tau talitali atu ki he hopo ko ia ʻe Tonga. Ko ia. Sio, ko e neongo ko e tōnounou ia pea na iku ai ki he tuʻunga ko ia. Ka tau sio atu naʻe iku ʻo na ʻalu, ē? Ko ia. ʻO na talitali ai ʻo fai ʻena hopo tangi. Pea ʻoku fiemaʻu pē, ʻoku na victim ʻo e lao hangē ko e talanoa. Ē? Neongo ko ena ʻoku na ʻi ai ʻena ʻū totonu ko ē naʻe taukaveʻi ʻe he lavulavu. Pea ʻoku fiemaʻu ke toe fou pehē pē mo e kau tama ia ko ena. Ē? Ka te u mavahe mai mei ai Tonga ko e. Ko ia. Ko e meʻa fakaʻosi pē mahalo hangē ko ʻeta talanoa ʻanenai, ʻoku ʻamanaki fai mau pēnolo ʻa e efiafi, pea ko e fokotuʻu mai eni mei he PATOA. Pēnolo ki he fehuʻi naʻe ʻomai ʻe Setita ʻo fai heʻenau, mahalo ko e Radio TV Tonga International ʻa e meʻa ko ia, ʻa e peesi ko ia. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu mou meʻa mai ke mou mamata ai fai he 6 he taimi ʻa ʻAositelēlia ni, pe ko e 8 he taimi ʻa Nuʻusila ʻa e efiafi. ʻA ia ʻoku ou kau atu ki he kau pēnolo, pea mo e fakamaau ko ia, tokotaha fakamaau ko Filiai Uipi, mei ʻAmelika, pea mo e loea ko ē, toki maʻu foki e loea Lopeti Senituli, pea ko e tangata ʻi he human rights, ko e ke sola ha taha ki a Lopeti Senituli ki ha taha. Pea mo e fefine ko Fifita ʻUliʻuli Fotu Tupou, mahalo ʻoku ʻasi mai ʻoku ako lao ʻi Nuʻusila. Ko e kaveinga pē ʻe Tonga ko e, pe ʻoku fiemaʻu ke fakafoki e fili palēmia ki he tuʻi. Ē? Pea ko e kaveinga mālie ʻaupito eni te mau tālanga ki he kau pēnolo ʻanai, ka ko e meʻa fakaʻosi pē fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa, pea ʻoku ou tui te ta ʻalu ki heʻeta konisitūtone, fakafiefia foki ko e polokalama uike kuo ʻosi naʻe lava lelei ʻo aʻu ki mui ʻeta konisitūtone ko ia ʻi he taimi ni, ʻa ia ko e konisitūtone ia ko eni ʻoku tau lolotonga ngāueʻaki. Naʻa ta talanoa foki ʻi he uike kuo ʻosi, te ta foki ki he konisitūtone ko ia ʻi he 1875, ʻa ia ko e tefitoʻi konisitūtone ia ʻa Tupou ʻUluaki, te ta foki ki ai pea te ke toʻo mai pē ʻa e ngaahi kupu ai ke fai ha vakai ki ai mo tau fononga mai ai, ʻo lele atu ai e ngaahi polokalama ko eni ka hokohoko mai. Te u fakafoki atu kiate koe Palōfesa, ke ta hoko atu ki he konisitūtone ko ia. ʻA ia, ʻe Tonga, ko ʻeta toe haʻu pē ki he konisitūtone ko eni 2010 kātaki, ē? Ko ia. Ka te ta fakatauhoa ai ki he ʻū kupu ʻi he konisitūtone 1875 naʻe teʻeki ke liliu. Ka te ta nofo taua, ʻikai ke ngata pē liliu, ka ko e fakatonutonu pe ko e kapikapi monomono. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeta nofo pē he konisitūtone ko eni muimui taha. Ka te ta fakatauhoa ai ki he ngaahi kupu ko ē naʻe footnote. Ko ʻeta nofo te ta sio ki he ngaahi kupu naʻe footnote. ʻA ia ko e taʻe footnote ko e ʻū kupu ē naʻe teʻeki ai ke alasi ia heʻene haʻu mei he 1875. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e anga ia ʻene tuʻu. Ta toe foki leva kamata mei muʻa, pea ko eni ʻoku ou vakai hifo ki he konisitūtone mei he 2010 ʻo fai mai ai. Ko e konga ʻuluaki ko e konisitūtone, hangē ko hoʻomou meʻa ʻi homau kāinga ko e tohi ʻo e tauʻatāina. Pea ʻi he kupu ʻuluaki, ko e foaki ʻo e tauʻatāina, ʻe Tonga, heʻikai ke ta ʻalu ki ai, ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha footnote ai, ē? Ko ia. ʻE fatongia, ē? ʻA ia te ta ʻalu hifo, ʻa ia ko e foaki ʻo e tauʻatāina, mahino pē, ʻikai ke ta toe lau ʻe kitaua ko e foaki ʻo e tauʻatāina, he kupu ʻuluaki, ko e kupu ua, ko e tapu ʻo e nofo pōpula. Pea ko e kupu ia Tonga ʻoku ou fiemaʻu ke ta alasi he ko ena ʻoku footnote, ē? Ko ia. ʻA ia kapau te ke ʻalu ki he footnote, kātaki kau hanga ʻo lau atu e kupu pea ke ʻomai mei he footnote ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ki ai ke ta vakai ki ai. Ka te u ʻuluaki lau ia atu e kupu Tonga kapau ʻoku sai pē, ē? Ko ia. Ko e kupu ua konisitūtone, tapu ʻa e nofo pōpula. ʻE ʻikai ngāue fakatamaioʻeiki ʻe ha taha ki ha tokotaha, kapau ʻoku ʻikai te ne loto ki ai. Ngata pē ʻi heʻene moʻua ki he lao. Pea ka hola ha pōpula mei ha fonua kehe ki Tonga ni, kapau ʻoku ʻikai ko e hola mei he lao ʻo e fonua, ko e meʻa ʻi heʻene fakapō pe kaihaʻa, pe ʻi he fai ha meʻa lahi pehē, pe ha moʻua, te ne tauʻatāina leva ʻi heʻene tūʻuta ki Tonga ni, koeʻuhi ʻe ʻikai ʻaupito nofo fakapōpula ha tokotaha ʻoku nofo ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga. Ē? Ko ia. Ka kimuʻa Tonga ke ta ʻalu atu ki he footnote, mahino naʻe fai hono alasi ʻa e kupu ko eni, ʻoku ou mālieʻia ʻaupito Tonga he ta haʻu ko eni, he ʻoku ʻi ai e meʻa heni fekauʻaki mo hono fakafoki ko ia ʻuluaki, kapau ʻe hola mai ha taha ki Tonga ni ʻoku malava ke tau maluʻi ia ʻi he malumalu ʻo e fuka. Tuku kehe kapau ko ha ʻū hia ko ena ʻoku ʻasi mai. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ʻū keisi Tonga ʻoku fakafoki atu e kakai mei muli, pea ʻoku nau ō atu ʻi he ʻū ʻuhinga kehekehe mo hono tuku atu, mo hono tipoti, mo e hā, mo e hā. Ko e kakai ko ia ʻoku lava ke nau tō loto he kupu hono ua ko eni Tonga. Ē? Ko ia. ʻA e niʻihi ʻanautolu. Pea ko e keisi ko ē ʻo Tēvita Mara, hono hola taki atu mei Fisi, ʻoku tō loto mo ia ʻi he keisi ko eni e kupu hono ua. Ē? Ko ia. Ko ia. ʻI he keisi ko ē ʻa Tēvita Mara. Ko e tukuakiʻi foki ki ai pehē ko e ʻai ke ne fai ngaahi meʻa talisone kia Panimarama, ē? Ko ia. Ka naʻe teʻeki ai foki ke hokoʻi mo maʻu, pehē fakamaauʻi ko e ngaahi tukuakiʻi pē pea. Pea hanga ʻe he tama tuʻi ko eni kuo hala ʻo fakafuofua ʻa e tau tafaʻaki fakakautau ke na ʻomai ʻo hola taki ʻa Tēvita Mara mei Fisi, ē? Ka ʻoku ou fakatokangaʻi foki ʻoku malava ʻa e ʻū keisi ko ia ke tō tonu hifo ʻi he fakakaukau ʻo e kupu ua. Pea mahuʻinga ʻaupito e kupu ua ki hono tapui, hono tapui ʻa e nofo fakapōpula. Ngofua pē ke te ngāue fakasevāniti ki ha taha kapau te loto ki ai, ka ʻoku ʻikai ko ha fakapōpulaʻi kita. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga he kupu ko eni. ʻE Tonga, ka te u fakafoki atu Tonga ki he meʻa ko eni naʻe fai ki ai ke tānaki mai ai ke ta sio ki ai mālō. ʻA ia, ʻe Palōfesa, ko e kupu ua, ʻoku naʻe fai ʻa e, ko e footnote ko ē naʻe fai fakatonutonu he lao 23 ʻo e 1990. ʻA ia ko e taimi naʻe fai ai e kiʻi fakatonutonu ko ia ki he kupu ua ko e konisitūtone ʻoku ke talanoa ki ai. Lao, ʻi he tohi lao ia, lao 23 ʻo e 1990, ē? Ko ia. ʻA ia ka ʻoku ʻikai foki ke fakaikiiki mai lao 23 ko ia, tuʻu mai pē lao 23, ē? Ko ia. ʻIo, ē? ʻA ia ko e meʻa ia mahuʻinga kapau naʻe lava ke maʻu mai e ngaahi kupuʻi lao ko ia, ē? Ka sai pē mahalo ko ʻeta polokalama hoko te u sio, naʻa lava maʻu mai ʻa e tohi ʻo e lao, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ta ʻalu ko ē ki he footnote pea ta lava ʻo sio pe ko e hā e particular case ko ia, ē? Ko ia. Ka ʻoku mahino naʻe fai ʻa e, ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē hoko ʻe Tonga, te ta ʻilo leva mei he kupu ua ʻo e konisitūtone 1875, pe ko e hā e meʻa kapau ʻoku ʻikai ke ta maʻu mai mei he footnote, ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ia Tonga te u ʻomai ʻeku konisitūtone, ko e konisitūtone pē he laipeli ē, ka ʻoku ʻikai ke u toe fie ʻalu ki ai he mole hota taimi ʻi he loki ko ē. Ka te ta toki fakamāpopo mai ki ai, te ta toe sio pē ki he kupu ua ʻi hano ʻomai e konisitūtone pe ko e maʻu mai tohi lao ke ta huluʻi ʻaki ʻeta polokalama hoko. ʻE mahalo ʻoku sai ia Tonga ka ta hoko atu, ē? Ko ia. Te ta hoko atu Tonga ki he, ʻi ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tokanga ki ai, ka ta toki hoko atu ki he kupu tolu. ʻIkai, mahalo ʻoku mahino pē e konga ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, Palōfesa. ʻIo, ko e meʻa ʻoku ou fie tānaki ki ai ki he kupu ua, ʻa e fakakaukau Tonga, ʻoku ʻi ai ha meʻa ke fai mei ʻeta tātālanga ki he kupu ua. Ē? Ko ia. Ha tānaki fakakaukau. ʻO kehe mei heʻeta hanga ʻo fakaʻuhingaʻi. Ē? Ko ia. Ko e, ʻIkai ke u maʻu foki, ʻikai ke ta maʻu heni fakaikiiki e lao ko ena 23, ka ko e anga ko ē fakakaukau ki he kupu ua ha meʻa ke tānaki ki ai ko hano feinga ʻa e puleʻanga, ke toe mahino ange ʻa e anga ʻo e lao ʻo e tīpōti, ʻo kinautolu ko eni ʻoatu ko e kau pōpula mei muli he ʻaho ni, he naʻe ʻikai ke hoko ha meʻa pehē ʻi he kuohili, ko e toki hoko mai ki mui ni he tau fetukutuku mai ki muli. Ē? Pea mo hono fakaʻatā ke hoko pē ha maumau lao heni ʻo aʻu ki he kiʻi tama ia naʻe ʻosi, ko e foʻi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia kiate au Tonga, ʻi he fakakaukau ke aʻu ki ha taha ia naʻe fāʻeleʻi heni ka ko e ongo mātuʻa Tonga, ʻoku fakafoki ia Tonga. Pea kapau ko e tokotaha ʻoku permanent resident, ʻoku ʻikai ke citizen, ʻoku fakafoki ia ka aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku lava pē ʻe he fonua ni, pe ko ʻAositelēlia, pe ko Nuʻusila ʻo fakafoki. Ē? Ka ʻoku fekauʻaki ia mo e kupu ua, he ko hono ʻoatu ʻanai ki Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻoatu ia ngāue pōpula, ʻoku ʻalu foki ia malumalu he fuka Tonga, hangē ko e lau e kupu ua. Pea kapau ko e tukuange ia ʻi he felotoi mo e fonua ko eni. Ko ʻeku poini ko ē ki he foʻi issue ko ia Tonga. Fiemaʻu e puleʻanga ke nau sio ki he totonu ʻa e tamaiki, tefito ki he tamaiki ʻoku nau sitiseni heni naʻe fāʻeleʻi, pe ko ʻenau ʻosi sitiseni tangataʻi fefine ʻi fonua heni, ʻi hono kei fakafoki nautolu he ʻoku filifilimānako e foʻi meʻa ko ia. Ē? He ʻoku ʻi ai ʻa e konga filifilimānako ai ʻe Tonga hono taʻaki ʻa ʻenau sitiseni ko e ʻuhinga he ko e tamai Tonga pe ko e faʻē Tonga fakafoki Tonga ko e ʻuhinga ko e hā ia naʻa ne fai. Ē? He ko e poini Tonga ʻoku ʻikai ke fai ia ki he kakai lahi ʻi heni mei he ngaahi fonua Uēsite Tonga. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ki he puleʻanga, ke nau fakatokangaʻi ange muʻa ʻa e totonu ʻa e tamaiki heni, mo e kakai Tonga heni, kuo nau tangataʻi fefine ʻi fonua, ka naʻa nau fai e hia, pea taʻaki ʻa ʻenau tangataʻi mo e fefine ʻi fonua ia he fonua ni, mo ʻAmelika, mo Nuʻusila, lī ki tuʻa kae fakafoki nautolu ki Tonga ko e ʻuhinga ko ʻenau toto ʻi Tonga. Ē? ʻO ko e foʻi laulanu ia he tafaʻaki ʻe taha. Ē? ʻI he talanoa ʻi human rights, ka ʻoku teʻeki ke fai ke ʻasi. Ka te u tuku atu Tonga kapau ko e fie tānaki ai, ka ʻikai te u hoko atu ki he kupu tolu. ʻIo, mahalo sai e Palōfesa ke ta hoko atu ki he kupu tolu. Mahino ʻaupito e fakakaukau ʻoku ke ʻomai. ʻOku ou mahuʻinga ʻaupito ke fai hano vakai ʻi he ʻū tafaʻaki ko ia ki he human rights ʻa e kakai ʻi he taimi ko ē ʻoku toʻo ai ʻenau tangataʻi fonua ko e ʻuhinga pē ko e mātuʻa ʻoku ʻikai ke nau nofo he feituʻu ko ia, ē. He ʻoku ou tui mahalo, hangē ko Nuʻusila ni ʻoku ʻi ai pē ngaahi, naʻe ʻi ai pē ngaahi hopo naʻe fai heni, faka-immigration ʻi he tafaʻaki ko ia, pea naʻe mālohi e kakai ia ko ē naʻa nau hopoʻi ʻenau totonu. Haʻu e ongo mātuʻa mo e kiʻi leka ia mei Tonga ʻo kei pēpē, ʻo ʻomai ki Nuʻusila ni pea nau ō mai naua ia ʻo nofo heni ʻi Nuʻusila ni ʻo ʻova ai, kae ʻova pē mo e kiʻi pēpē, pea tupu hake foki e kiʻi leka ia ako pē ia heni, ʻo ʻalu fuʻu lahi, ʻalu ko ē ki he kolisi ʻo toki find out ia ai ʻoku ʻikai ke nofo fonua. Pea naʻe puke ʻo fakahū, pea fai ai e hopo. Hopoʻi he kiʻi leka ʻene totonu pea naʻe ʻi ai ʻene human right naʻe tupu hake heni. Naʻe ʻikai ke kau ia ʻi heʻene ongo mātuʻa he ʻikai ke na nofo heni, ko e ongo mātuʻa naʻe ʻomai ke mo e hā fua, pea naʻe tuʻutuʻuni leva ia ke foaki ange ʻene nofo fonua ʻana ʻi Nuʻusila ni. Ko e tui, ko e faʻahinga meʻa mahuʻinga ia ʻoku totonu ke vakai ki ai e kakai ʻi he lao. ʻIo, he ko e meʻa mahuʻinga ia Tonga, he ko e hangē ko e tamaiki ʻoku fai hia heni, he. Ko e keisi ko ena, ko e fai hia e kiʻi tamasiʻi, he. Ko e tamaiki lahi ko ē ʻi ʻAmelika mo eni ʻoku fakafoki. Tamaiki ia naʻe fāʻeleʻi heni ka nau fai hia. Pea ʻoange leva ʻa e, ʻoange ia heni ʻa e foʻi option ʻe ua. Te ke ngāue pōpula heni ki he mate pe ko e hā e tautea lōloa ngāue pōpula pe ko hoʻo foki ki Tonga. Ka kapau fili e tamasiʻi ke foki ki Tonga, ko ʻenau hanga nautolu ia ʻo tukuange. Ē? Ka ko e faʻahinga ia, ʻoku ʻikai toe ʻoange ha choice pehē, ko e ʻuhinga pē ko e keisi ko ē pe ʻoku fuʻu hulu atu e keisi ʻa ko ē ʻoku kau ai e meʻa naʻa ne fai. Foʻi fakaheka fakahangatonu pē fakapuna ʻo deport ka ko e tokotaha tangataʻi fefine ʻi fonua ʻAositelēlia, neongo ko e toto Tonga. Ē? Pea ko e keisi mālie ia ka fai hano tālangaʻi he ko e fepaki e tangataʻi mo e fefineʻi fonua he ko e ʻisiū ia heni mo e lautoto. Ē? Ko ia. He ko e ʻuhinga ʻeku lave ki hono mahuʻinga Tonga, he ko e citizen, ko e citizenship, ko e mafutefua ia ʻe taha ʻo e meʻa ko e temokalati. Ē? Ko e kamata ko ē temokalati ʻi Kalisi, ko e fonua ena naʻa nau fuofua ʻai e fakakaukau ʻo e citizen, pea ko e fakaʻilongaʻi ia ha temokalati ha fonua, fakaʻilongaʻi ia e laumālie ʻo e temokalati, ko e hoko ha taha tangataʻi mo e fefineʻi fonua. Ko ia. So, ko e lau citizen foki naʻe lau toto pē. Ē? Naʻe lau toto pē ʻi he kau Kalisi, pea naʻe lau toto pē heʻene haʻu ʻi he ngaahi fonua temokalati, ko koe pē ʻoku ke toto ʻi Pilitānia, ko koe te ke citizen, te ke kau he temokalati. Ka kuo ʻosi mavahe fakakaukau ia mei he lau toto pē ʻo lau citizen. ʻOku lau humanity, ʻoku lau tangata pē pe fefine, ʻoku ke hoko, ʻoku ʻikai ke toe ʻai ia ko u toto ʻi Tonga, heʻikai te u citizen heni. Ē? Ko e tangata au ka u apply, pe ʻoku fāʻeleʻi au heni ko e tangata, pe ko e fefine, ʻoku ʻi ai ʻeku totonu ke u hoko ko e citizen. Pea ko e poini leva, ʻi heʻeku talanoa ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku taʻaki ai ʻa e citizen ʻa e Tonga, pe ko e Fisi, pe ko e Haʻamoa, ko e ngā, ko haʻane faihia, kae ʻakahi mei tuʻa ni ki Tonga. ʻA ia ʻoku toe foki leva ʻa ia ki he lau toto. Ka ko ʻeku poini ʻe taha. ʻOku ʻikai fai pehē ki he ngaahi fonua lahi eni heʻenau faihia eni, ʻoku nau ngaahi pōpula pē eni ko e meʻa ʻoku ʻakahi ai tautolu ki Tonga. Ē? Ko ia. Ko e ʻū ʻisiū, ka ko ʻene haʻu ko ē Tonga ki he kupu ua, ka ko e ʻalu atu ʻetau kau pōpula mei heni ʻo malumalu ʻi he kupu ua ʻi Tonga. Ka ko ʻeku talanoa ʻaku, ke vakai ʻe he puleʻanga ʻa e totonu ʻa e Tonga, ko e toto Tonga, ʻoku sitiseni heni kae hoko ha palopalema ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ē? Ko e meʻa ia mei he puleʻanga Tonga, ko e meʻa ia ke u fai ʻe au heni. Ē? Kae kehe mo e Loʻau, kae fakafoki atu Tonga, mālō. Mālie ʻaupito e fakakaukau ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, pea ʻoku moʻoni ʻaupito. ʻA e fānau ʻoku nau sitiseni, Palōfesa. ʻOku ou tui mahalo ko e taha e ngaahi ʻisiū ʻoku fokotuʻu atu ʻe he polokalama ʻa eni ʻoku ke ʻohake, ke fai ha vakai ki ai mei Tonga ko e ʻuhinga ki he totonu ko ia ʻa e fānau sitiseni ko eni kuo toʻo pea fakadipoti nautolu ki Tonga, ʻo tatau pē ʻi Nuʻu Sila, ʻAositelēlia mo ʻAmelika. Ka ta hoko atu muʻa ki he kupu hono tolu ē, Palōfesa. Ko e kupu tolu, ʻoku ou vakai ko e footnote ki ai Tonga, pea ʻoku ou fie lauʻi atu kae tuku atu, ē? Ko ia. Tuʻutuʻuni ki he ʻomai ha kakai muli ke ngāue. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie ʻomai ha kakai mei ha ʻotu motu ʻo e tahi ni ke ngāue maʻana, ʻoku ngofua ke ne alea mo kinautolu ko e taʻu ʻe fiha te nau ngāue kiate ia. Pea ʻe tuku ʻa e tohi ʻo e fakatau mo e tohi alea ʻoku ne fai mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻōfisi ʻo e puleʻanga koeʻuhi ko e totongi te nau maʻu mo e taimi te nau ngāue kiate ia, pea mo e talaʻofa ke toe ʻave ʻa kinautolu ki honau fonua. Pea ʻe fai ki he tohi ko ia ʻe he puleʻanga koeʻuhi ko ia ʻoku unga ai ʻa kinautolu mo kinautolu ʻoku unga kiate ia. Pea ʻe fai ʻe he kakai ko ia ʻoku haʻu pē heni ki he lao ʻo e fonua ni, pea te nau totongi ʻa e ngaahi totongi tupe ʻo hangē ko e kakai kotoa pē ʻo e puleʻanga ni, mo tukuhau ʻo hangē ʻe tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi mo hono kapineti. So ʻoku teʻeki ai ke liliu ʻa e meʻa ko eni Tonga ke fakatonutonu, ʻoku ʻikai ke toe tuʻu e tuʻi mo e kapineti. Kae kehe, mahino ʻaupito Tonga ʻa e kupu ko eni, ko hoto fatongia, pea ʻoku tauʻatāina ke te ʻomi ha taha ʻo fakangāue ʻi Tonga ʻi he malumalu ʻo e kupu ua mo e kupu ʻuluaki ʻo e tauʻatāina, pea pau ke te tokangaʻi ko hoto fatongia, ko e ngaahi alea ki heʻenau nofo ʻi Tonga mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia mo te tokangaʻi kinautolu. Ē? ʻA ia ka te te fai pea ʻi he ʻuhinga fakalao, pea ngofua ke nau kau kotoa ki he totongi tukuhau, mo e totongi tupe, mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. Ka ko e kupu mahuʻinga ē, ka ko ʻeku fakaʻamu Tonga ko ena ʻoku fai e footnote ai, pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻasi mai mei he footnote, ʻi he kupu tolu kae fakafoki atu mālie. Mālō. Mālō, ko e footnote ko eni ē, Palōfesa, ko e foki ke maʻu hangē ko e lau, lau ki, ʻo mai Tonga, fakamoʻui mai ʻo ia. ʻOku ongo atu? Naʻe ke te sio ange pē. Ko e, kātaki Tonga ko au. ʻIa. ʻO, ʻia, okay. Ko ia, ko e footnote foki ko eni hangē naʻa ke tala mai, ʻoku ʻikai ke, ko e kapau naʻe maʻu e foʻi pepa fakatonutonu ko ia ke lava ke ta lau ange e foʻi fakatonutonu. Ka ko e tuʻu ko eni naʻe fakatonutonu e lao ko eni 1912. ʻA ia ko e fakatonutonu 1912, toe fai ki ai mo e monomono he 1918, pea toe fai leva mo e monomono ki ai he 1976. ʻA ia ko e foʻi taʻu ia ʻe tolu kehekehe naʻe fakahoko hono kapikapi ʻa e lao ko eni ko e fika tolu, ē? ʻA e kupu tolu. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku mahino mai kiate au Tonga. He ʻikai ke ta lava taua ʻo ʻomi e tohi lao ʻo muimuiʻi ʻa e ʻū kupu ko ena. Ko e meʻa ko ē ke ta lava ʻo fakafehoanaki ʻaki e ngaahi kupu ko eni footnote, ko e ta ʻomi e konisitūtone 1875 ʻa e ngaahi kupu ko ē. Manatuʻi naʻa ta kamata mai taua lele fakapapālangi mai. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e ta toki haʻu foki ni ʻa taua ke fakatonga. ʻA ia ko ʻeku homo ē kae ʻaʻaku ki heʻeta polokalama hoko, ke mai ʻetau konisitūtone ʻo tuku mai hē, ke u sio ki ai, mo ta sio ki ai ki he ngaahi foʻi tō kehekehe ʻa e ngaahi kupu ko eni ʻoku footnote ke lava ke ta ʻilo. He te ta maʻu meʻa ta fakafuofua ki he ngaahi foʻi liliu. Ka ko e ngāue lahi ia, ta toe ʻalu ʻa taua ki he ngaahi tohi lao. ʻE ʻosi pē ʻo ta taimi ʻe ta fakasio e ngaahi kupu lao ko ē. ʻE sai ange, haku kiʻi fakahila pē mei heni ki he tohi konisitūtone, ʻo sio ai ki he ngaahi liliu he malava mahino ngofua pē ʻa e kehekehe ʻa e ongo kupu hono fakafehoanaki, ē? Ko ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga eni ʻa Tonga ko e ta talanoa manatuʻi ko e, naʻa ta haʻu foki hē mei he fakapapālangi ʻa e konisitūtone ko ē, ka ko e ta toki haʻu fakatonga eni. Ka ta toki lele lelei ʻeta sio ki he fakafehoanaki ko eni he Tūsite kahaʻu. Ka ʻoku ou fie lave pē au ia ki he mahuʻinga ʻa e kupu ko eni, ē? ʻA e kupu ko eni pea ʻoku lahi foki hono ʻoange tefito ki he kau Fisi Tonga ʻi he Tonga, ʻi Tonga ʻoange he kakai Tonga ʻo fakangāueʻi pea ʻoku ʻi ai e kau Fisi ʻoku tokangaʻi lelei. Ka ʻi he malumalu e kupu tolu Tonga ʻoku ou ʻiloʻi lelei ʻeku nofo ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau hanga ʻo ngaohikoviʻi e kau Fisi ʻi heʻenau totonu fakakonisitūtone ʻo fakatatau ki he kupu tolu. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau hanga ʻo tauhi lelei, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ngāueʻi lelei kinautolu ʻo tokangaʻi lelei. ʻA ia ʻoku mahuʻinga leva ki he kakai, ke nau meaʻi ko e kupu tolu eni ʻo e konisitūtone, tuku kehe fakaikiiki e lao, ʻoku ne lava maluʻi kapau te ke ʻoange haʻo Fisi, pe ko hai pē ʻa e kakai ko e kau ʻInitia ʻoku ʻoange mei Fisi, ē? Ko ia. ʻO fakangāueʻi kau tokolahi ʻaupito e kau Fisi ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻi ai e kau Fisi, ē, mau maheni, ʻi ai e kau Fisi ʻoku ou ʻilo he ngaahi kaungāʻapi, ʻoku nau loto mamahi ʻaupito ki hono ngaohikovia kinautolu honau kau tauhi ʻo ʻoange kinautolu ki Tonga. ʻA ia maumau leva e kupu tolu ko eni ʻe Tonga, ē? Pea fakafoki. Mahino ʻaupito ē Palōfesa ʻa e konga ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e liliu ia ko eni naʻa nau fakahoko. Ka te ta toki sio ki ai ʻi he taimi ko ē ʻomai e tohi lao ko ē 1875. Ka ta hoko atu ange ki he kupu hono fā. Ke sio ko e kupu fā ena ʻoku ʻi ai e footnote ai pea te ta toki ʻalu pē ki ai he Tūsite kahaʻu Tonga ko e ʻuhinga hono ʻomai e konisitūtone ko ē, ka ko e ʻū kupu eni te ta toki kiʻi vilo mai ʻo sio ki ai, ka ko e kupu fā, ʻe tatau pē ki he kakai kotoa pē ʻa e lao ʻo Tonga. Mahuʻinga ʻaupito, ē? ʻE tatau pē ki he kakai kotoa pē ʻa e lao ʻo Tonga ʻo kapau te tau maumauʻi, pe kapau te tau ʻomai hangē ko ʻeku lave ʻanenai ki he fakamaauʻanga tatau, pe ko e fakamaauʻanga polisi, fakamaauʻanga lahi, pe ko e fakamaauʻanga tangi, ʻe kei tatau pē hono fakamaau ʻi he lao ʻo fakatatau ki he kau fakamoʻoni, fakatatau ki he kau sula, fakatatau ki he ngaahi fakamoʻoni mo e ngaahi fakafekiki ʻa e kau loea. Ē? Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni. ʻA ia ko e meʻa foki eni ʻoku faʻa fehuʻia Tonga. ʻA e fehuʻi ko eni he ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ki he tama tuʻi. Ē? Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū lao ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ki he houʻeiki nōpele ʻi he siofi fakalūkufua e lao. Ka ʻoku ou tui ko e tau foki mai ko ē ki he kupu fā, ʻoku ʻosi mahino, ko hoʻo maumauʻi e lao, kae malava ke ʻave, ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻelava ʻo ʻave. Ē? ʻI he tā ʻi vā tatau, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu faka-hierarchy, fakaetuʻutuʻunga ʻetau nofo ʻi he konisitūtone mo e fonua. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi lao ai he fakanofonofo ko ia, ko e ngaahi lao ia ki he houʻeiki nōpele, ko e ngaahi lao ki he tuʻi, ki heʻenau hanga tataki mo puleʻi e fonua. Hangē pē ʻoku ʻi ai e ngaahi lao ki he kau taki lalahi ʻo e ʻū fonua, tatau pē ko e temokalati, ko e puleʻanga fakatuʻi. Ē? Ka ʻoku hangē ko ʻetau vakai ko ē ki ʻAmelika, ʻoku malava ke ʻave ha palesiteni ki he fakamaauʻanga. Ka ʻoku teʻeki ke lava e lao ʻo fakaʻatā ke ʻave ha palesiteni ʻAmelika ʻo fakamoʻuaʻi pe ʻave ʻo ngāue pōpula. Sio ki he meʻa ko ia Tonga, ē? Sio ki he meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke lava ʻe he lao ʻi ʻAmelika. Ko e kau palesiteni naʻe fie nau fai ngaahi tōnounou mo e ngaahi fehālaaki lahi. Pea fakamaauʻi ka ʻoku ʻikai ke lava ʻe he lao ʻo tuhuʻi tapau ke ʻave palesiteni ʻo ngāue pōpula. He ʻoku ʻi ai e foʻi poini mahuʻinga ai Tonga. Ē? ʻOku malava pē ia ke ngāue pōpula, ko e ngaahi fonua lahi ʻoku tau sio tautolu ʻoku ʻave, ka ko ʻetau haʻu ko ē ki he temokalati lepapilika ʻa ʻAmelika. ʻOku toe fihi ʻetau haʻu ki he tokotaha taki. Hangē pē ko e fakakaukau ko eni ʻo e monarchy. Ē? ʻA ia ka ko ʻeku talanoa foki, he ʻoku hoko ʻi Tonga, pea ʻoku hoko ʻi Pilitānia. Ko Pilitānia ʻoku meʻa tatau, ʻoku ʻikai ke lava ʻave kuini ʻo fakamaauʻi. Sio ki he poini ko ia. Ē? Ka ʻoku levaʻi ʻe he lao ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ki he tataki ʻe he kuini. Pea ʻoku hangē ko Tonga, ʻoku levaʻi ʻe he lao mo e konisitūtone, ko e kia konisitūtone ʻa Pilitānia. ʻA e ngaahi tuʻutuʻuni ke tataki ʻa e tuʻi, pea mo e houʻeiki, ka ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa ʻoku lava ʻomai ʻe he houʻeiki, ʻa ia naʻa ku sai ʻū kau nōpele, ko pō, ē? Ka ko e fie lave ki ai he ʻoku ʻi ai ʻa e fakatālangaʻi ai, ʻoku ʻikai ke lava aʻu e lao ki he tuʻi, pea mo e houʻeiki, ē? Pea hangē pē ko e meʻa ko eni ki he ngaahi hopo ko eni kau minisitā. So ko e poini foki ʻa Tonga ʻoku pehē ni kau fakafoki atu. Lahi ange ko ē ʻetau hanga ko ē ʻo veteki ko ē ʻa e puleʻanga fakatuʻi ka tau ʻalu. Ka tau ʻalu ko ē ki he temokalati, pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi pale ʻo ʻetau ʻalu ki he temokalati. Ē? Hangē ko e lau ʻa e filōsefa ko ē ko Karl Popper, British Austrian philosopher ko ia, tangata filōsefa saienisi, filōsefa fika. Ka naʻe ʻi ai ʻene lau pē, ko e temokalati ʻoku ʻi ai hono ngaahi pale kapau tau ʻalu ki ai. Hangē ko eni Tonga. Ko ʻetau fiemaʻu ko ē ke tau temokalati, kuo pau leva ke mahino, ke tau mavahe leva mei he ngaahi lao ʻoku ʻai ki he tuʻi mo e houʻeiki, ka tau ʻalu leva ki he ngaahi lao, ʻa eni ʻoku tau kei ʻi he ʻaho ni. Ē? Ko e fehālaaki ʻi he fili Fale Alea ko hono ʻakahi ko eni tuʻa. Ē? He ʻoku ʻi ai e lao ia mo e pale, ke hoko ko e kanititeiti ke fili ko ē ki Fale Alea. Ē? ʻOku ʻi ai e lao mo e pale. Ko e pale, ko hono ʻakahi ko ē kapau ʻe ʻikai ke muimui ki he lao fili Fale Alea. Ko e ola ia ʻo e temokalati, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kovi ʻanai ka ko e hangē ko e talanoa ʻa Karl Popper. Ko hono ngaahi ola ia, ko hono ngaahi pale ia, kuo pau ke tau tali e pale, ʻi heʻetau feinga ke tau, ko ʻene foʻi fakalea pē, when you want to be a human, or a humanity. Ko e fie ʻalu ko ē ke fiemaʻu ke hoko ko e human, ke fakaʻapaʻapaʻi mo fakafaingofuaʻi hoʻo tauʻatāina mo hoʻo totonu mo e hā fua, kuo pau leva ke ke tali mo e taimi ʻoku haʻu ai e tautea ʻa e lao mo e temokalati. Ē? Ko ia, ko ia. Ē, ko e tau sio atu ko ē ʻe Tonga. Hangē ko eni kau ʻoatu e fakatātā fakaʻosi. ʻE hopoʻi fēfē ʻa e houʻeiki nōpele ʻi heʻenau founga fili. Ke ʻave nautolu fakaʻilo pea fakatangutu nautolu, tapu mo nautolu ke toʻo mo honau lakanga minisitā. Ē? ʻIkai, ʻikai lava. Ē? He ko e ʻuhinga ko e foʻi fokotuʻutuʻu, ko ia ko e fokotuʻutuʻu pē maʻa e houʻeiki nōpele. Pea ko ʻenau founga fili, heʻikai ke malava ai ke nau fihia nautolu e founga fili ko eni ʻatautolu. Pea ʻoku teʻeki ai ke nau fihia nautolu ai he ku. Ka ko e ʻuhinga foki ko e tafaʻaki ko ē ʻatautolu, te tau fihia ai he tau fili ke tau ʻalu ki he founga fili ko ia. Ke tau fili kātoa. Ē? Ko ia. ʻEtau kau fakafofonga. Pea ʻoku ʻikai kau ia he ʻū poini ʻa eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, heʻikai pē ke fiemaʻu he houʻeiki nōpele ke tau kau atu mo tautolu mo fili nautolu, he ʻikai fakaʻilo mo nautolu na mapopu. Ē, tuku fakanofo kinautolu. Ka ko e pale ia ʻa ʻetau talanoa ki heʻetau ʻai temokalati mo e fili hangatonu. Ka ko e ke hano, ko e ke pea tau ko pea ko hano ʻū pale. Ē, ka fakafoki atu. Mahino ʻe Palōfesa e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai. Hangē ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e pale pea mo e ʻomai ko e temokalati. Ka ko e kau eni he kupu ʻoku fehuʻia he kakai he taimi kotoa pē. ʻI he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi hopo. ʻOku fehuʻia maʻu pē he kakai pe ko e moʻoni koā ʻoku tatau e lao ki he taha kotoa pē ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga he ʻoku come across nautolu he konisitūtone, ko e ngaahi lao ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke apply ia ki he houʻeiki. ʻA e ngaahi lao ʻoku ʻikai ke apply ia ki he kakai. Ka ko e kupu eni ʻoku kau hono tālangaʻi. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻe Palōfesa. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, Palōfesa, te u tuku atu pē kia koe ke fakamāʻopoʻopo mai leva pē he kupu ko ia, he kupu fā. Ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu mo ta sio ai ki he konisitūtone ko eni 1875, ke ta hoko atu ai ʻeta ngaahi kupu kehe. ʻIo, ʻe Tonga, ko e poini fakaʻosi ko ena ʻoku ke tānaki mai ai, ē? ʻIo. Kau toe hanga ʻo toe kiʻi tānaki pehē ni ka tau fai ʻeku fakamāʻopoʻopo. Ko ia. Ko e fokotuʻutuʻu ko e konisitūtone, ʻoku mafai pule lahi pē tuʻi, ʻe Tonga, ko e tā lelei ko e konisitūtone ʻosi naʻe ʻoatu he Loʻau ʻa e kiʻi fakamatala pē, ko e fakafuofua ko ē ʻaʻaku mo hono ʻoatu e fakamatala. Pēseti ʻe 65 ki he 70 e konisitūtone ʻoku ʻi he malumalu ʻo e tuʻi. Ē? Ko ia. Ke sio ki he natula ʻetau konisitūtone puleʻanga fakatuʻi. Konisitūtone naʻe maʻu he tau, lingi toto pea mālohi he tau fāhau mo e tau tahi. Pēseti ʻe 65 ʻi heʻeku fakamāʻopoʻopo ʻeta talele mei he kupu ʻuluaki ki he 115. Ki he kupu 115. Pēseti ʻe 65 ki he 70 ʻi heʻeku fakafuofua ʻoku ʻi he malumalu e tuʻi. Teʻeki ai ke u lave au Tonga ai ki he pēseti ʻo e mafai pule ʻoku ʻi he houʻeiki. Toe 30 ʻe Tonga. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ko e konga ʻuluaki naʻa ku pehē ai pēseti ʻe 20 ai he tuʻi. Konga ua konisitūtone naʻa ku pehē ai pēseti ʻe 30. Konga hono tolu e fonua ʻoku pehē ai pēseti ʻe 20 fakataha ai pēseti ʻe 70. Ke sio ki ai Tonga, ko hono fakalea ʻe taha Tonga. Tuku kehe, teʻeki ai ke u hanga tānaki atu ko e mafai pule houʻeiki ʻe Tonga ʻoku pehē ni. ʻOku meimei ko e pēseti ʻe 80 ia ʻoku ʻi loto ia he 70 e tuʻi. Ko ia. Pe ko e pēseti ʻe 60 ʻi he fakapēseti pē ʻaʻaku, roughly. Pēseti ʻe 60 mafai pule houʻeiki ʻi loto ia he mafai pule pēseti ʻe 70 e tuʻi ʻi heʻeta foʻi ngāue. Ko ʻene ʻaonga ʻeta ngāue mai ko eni ko e konisitūtone ke lava ke maʻu ai ʻa e ngaahi sio ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ē? Ko ia. Ko ʻetau konisitūtone ia leva ʻoku pehē ni. Ē? ʻOku fokotuʻutuʻunga pē ʻetau konisitūtone ʻo hangē pē ko ʻetau fokotuʻutuʻunga ʻa e nofo ʻa e tuʻi, kau nōpele pea mo e kakai. ʻI he faʻunga ʻo e hierarchical ʻo e konisitūtone. Ko ʻetau konisitūtone ʻoku ʻikai fakalēvolo lepapilika fakatemokalati, ka ʻoku ʻi ai pē fakatuʻutuʻunga ai. Fiemaʻu ke mahino ʻoku ʻi ai pē fakatuʻutuʻunga hangē ko ʻAmelika. Ka ʻoku ʻikai ke tau tatau. Ko e faʻunga ko ē ʻetau konisitūtone, ʻoku ʻikai ke faʻunga faka-ʻAmelika. ʻO lele lōloa pea makape ki ʻolunga ʻa e tuʻu ʻa e palesiteni pea mo e niʻihi. Ka ko tautolu kuo ʻosi fakatuʻutuʻunga pē Tonga e konisitūtone. Tauʻatāina mo e hā? Ko e kakai, houʻeiki, nōpele, pea tuʻi. Pea ʻoku fai leva ai e talanoa lao tatau, ʻa e kupu fā ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ko e kupu fā. Tatau pē ki he kakai kotoa pē ʻa e lao. Tatau ki he kakai kotoa pē ʻa e lao ʻo fakatatau ki he faʻunga ʻo e konisitūtone kongokonga tolu ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ē? He ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ʻalu atu ʻo ngata. Pea ʻoku ʻi ai ʻi he kakai, pea ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ʻalu atu ʻo ngata ʻi he houʻeiki nōpele. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻalu atu ʻo ngata he tuʻi. Pea ʻi ai leva e ʻū meʻa ʻoku lele pē ʻo ne mei haʻihaʻi kātoa mei ʻolunga ki lalo ʻi he lao mo e konisitūtone. Ka te ta toki sio ki ai ʻi heʻeta ʻalu atu, ka ko e maʻu feʻunga fakamāopoopo ko e ngaahi ko ʻeta taimi Tonga, ka pe ʻoku kei ʻi ai ha kiʻi taimi ke u toe kiʻi. ʻIo, ʻoku sai pē, Palōfesa, sai pē te ʻoatu pē ke toki fakamāopoopo mai ai ʻi heʻeta konga ko ia, ko ena ʻoku kei lava pē ke fakahoko e fakamāopoopo ko ia. ʻOku ou manatuʻi hake heʻeku sio ko ē ki he kupu. Ko e kupu foki eni, Palōfesa, kapau te ke manatuʻi Fale Alea ʻo e taʻu kuo ʻosi. Naʻe fakahū ai ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu ʻuluaki e kupu ko eni ki Fale Alea, ka naʻe ʻikai ke tali. Ke toʻo e foʻi lea ko ē ko e meʻavale ki he commoners, ē? Kae fetongi ha foʻi lea, ko e foʻi lea ko ia heʻenau fakaʻuhinga, ʻoku ʻosi hono taimi ʻona ʻoku ʻikai ke toe ʻuhinga lelei ia he ʻaho ni, ke kei ui e commoners ko e meʻavale. Pea naʻe fakahū ki Fale Alea ʻa e lao fakaangaanga ko eni, ʻa e fokotuʻu ko eni, pea naʻe ʻikai ke tali ia ʻe he Fale Alea. Ka ʻoku ou manatuʻi hake heʻeku vakai ki he kupu fā ko eni ka te u fakafoki atu, Palōfesa. ʻIo, ko e foʻi lea ko eni naʻe ʻoku lave ki ai Tonga ki he foʻi lea ko eni meʻavale, ē? Ki heʻeta polokalama mai. Ka ʻoku ou pehē Tonga te ta foki mai ki ai ʻi he Tūsite, he ʻoku ou fiemaʻu ke u kiʻi hulu e fakakaukau e meʻavale. Ē? Mahuʻinga ʻaupito, pea ko ia ʻoku teʻeki ai ke u hanga ʻo lau ka ʻoku sai hoʻo fakamanatu mai ko e foʻi vahe ua ko ena houʻeiki mo e meʻavale. Ē, ko e ʻuhinga ka ta toki ʻalu ki ai ʻi he Tūsite, he ʻoku mahuʻinga, kapau te u toe talanoa au ia ai, ʻe te u toe lele au, he ʻoku ʻikai ko ha tōpiki siʻisiʻi e meʻavale ia fuʻu fakakaukau, pea ʻoku ou manatuʻi naʻe hanga ʻe Siaosi ʻo hake ko ē ki Fale Alea pea ʻikai ke tali. Ē? Ka ʻoku fiemaʻu ke ta talanoa, ke fiemaʻu ke ta talanoa tauʻatāina ki he fakakaukau ko ia ʻi he Tūsite kahaʻu. Ka ʻoku ou fakamālō atu Tonga he faingamālie. Pea ʻoku ou tui Tonga ko ʻeku ongoʻi ko ʻeta toe foki mai ko eni ko e haʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku haʻu ki heʻeta talanoa, pea ʻoku angi mai e Laumālie ke ne hanga ʻo, hangē pē ko ʻete malanga, ko ʻete malanga, ʻo Tonga pē ʻete malanga, pea ka te toe malanga pē ʻi he veesi tatau ko Sēmisi vahe 1, veesi 1, ʻi he taʻu foʻou ʻoku kehe ʻa e meʻa ia ʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ke te leaʻaki pea pehē ʻeta polokalama, ē? Ko ʻeta toe foki mai ko eni ʻo talanoa pē he ʻū kupu tatau, kehe meʻa ʻoku ʻomai he ʻEiki ke ta leaʻaki ʻeta talanoa ki he konisitūtone. Fakafetaʻi Tonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu mou meʻa mai. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Efiafi ke mau tau tālanga ko eni pē nolo ko eni pē fiemaʻu ke fakafoki e mafai e tuʻi he Radio Tonga TV, hā, Radio TV Tonga International. ʻOfa lahi atu. Mālō Tonga. Mālō ʻaupito, Palōfesa, fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama ko e ʻaho ni, Tufunga Fonua Loʻau, toe foki mai pē he uike kahaʻu he taimi tatau pē. ʻOfa atu, Palōfesa. Mālō ʻaupito ʻenau ʻofa atu. Ko e lava ia kāinga mo e polokalama ko ia Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku maʻu atu pea mo e Palōfesa ʻi he hoʻatā ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. ʻI he hoko ko ē ʻa e ua ʻi he ʻaho ni. ʻA ia tau pehē pē ko e taha eni, ko e ʻalu eni ke hoko e ua. ʻA ia ko e ngaahi miniti pē 50 pe 45 mei heni, ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama hono ua ko ia ki he uike ni, ʻa e Fatu Fonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala. Fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou toe meʻa mai ki he polokalama ko ia. Ko e polokalama ko ia pea mo ʻEiki Minisitā ʻo e Fefakatauʻaki pea mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, ʻoku kiʻi toloi ʻa e polokalama ko ia mei he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻa e ʻEiki Minisitā ʻoku ne moʻua atu ki ai he taimi naʻe ʻoatu ko ē ʻema polokalama ai, ʻa ia kiʻi toloi ki ʻapongipongi, kae toki fakahoko atu pē hono taimi, fakapapauʻi atu hono taimi kiate kimoutolu, ʻi haʻane aʻu atu ki ai ʻa e polokalama ki ʻapongipongi, ʻa e polokalama ko eni. Pea mahalo pē ko e ngaahi fanongonongo pē ia ʻoku ou ala manatuʻi ke ʻoatu ke tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni, kae kehe mo e fakamālō atu pē kiate kimoutolu he lava ko ia ʻa ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni, tau toki felongoaki ʻanai ange ʻi he polokalama Fatu Fonua Foʻou, ka mou meʻa ā.